Lakha 26 Duarbagori constituency kaparlo Kohora, Kaziranga arat thurpak pen party lapen dhorom alam chipupe pin pen Karbi Anglong along kedo PGR, VGR along kedo a-Bihari atum aphan plungvek nangji pusi Kohora, Kaziranga arat thurpak pen kachesong asai dengpon. Lasonsi Phelangpi along PGR, VGR alongle alam ke aphuthak ahok akangsai longvek nangji. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum labangso alam aphuthak ingsaivek nangji pusi Kaziranga Kohora havar arat atum setame ahok akangsai kelongvekji aphan kachesong ajaimek pamanponsi kachesong asai dengpon. Bangso alam aphuthak nelitum pinrem dunlo lapen prapjin pen non nelitum media pen karjulong, non kevangji tarik 20 kachingvaiji. Labang nelitum isi abangke pudun ingtungduk. Jok asong sitame, student association noi, prekjam prekjam organization atum noi, bangso alam abangke chedondunde nai, je chingvai pen amat mo aphi mo aphi pu matha leledet abangke, labangke ning samsedaji ma kali ma rat atum. Itum si kadokave amek arvak vak dun nang pu ma, kithi dang pu ma. Imethang alongle, imethang an van. La itum checho longlelo ma, chedo longlelo ma. Ahok lo. Bang akhei si nangcho nangji ma, nangdo nangji ma. Plungvai ladak. Non 20 tarik kachingvai arni thek plungvek nangpo. Plungvek nanglo nelitum, lasi ning dukpik khangjanglo. Ehem kedo amonit si aphan, ahem asor aphan kechok ketheng pute ko-an ning keduk alamlo, laso apotsi pini la kethe kere atum, la keja atum, pini la, latum aphan tharlevek nangji dak pen, lapen latum aphan dak pen padolongledet nangji. News report, Karbi Anglong Live.